thanks a lot for iShot with a 25 first aid dropping by him. If he did heal till the last minute, maybe he got that chicken, but we'll already get in the last game because the flight path coming from Big Candy down from the Milna region up to port. But where will the circle be? The Big Candy circle, always the craziest one. We've seen so many crazy things on Paradise Resort, Sunhawk, Hatin and Paradise all the way up northern. Will it be the same for Big Candy? Yeah, will it be the same? Man, we have seen a lot of hot springs here in the last couple of weekends, so will it be a repeat or will it be something different? If it goes out to port, I'll be pretty happy. I kind of like the port circle the last time we saw it happening, but okay, the circle will be revealed to us really soon, but I'm also looking at the top points, whether these teams actually bump into each other early on or not, or will some of them actually change their top points. And Mr. Circle, show yourself, reveal to us the final, the last game, the final circle in the PMPL Finals Season 3. Come on, Circle, show yourself, don't be shy. This is gonna be the champion circle, but Bantu is not being the champion right now. He just dropped right in front of G and Roy. They got himself gone. He got himself vehicle. Bantu, woohoo! Gonna drive away. Goodbye, folks. See you in the next run. Oh no, he caught himself. Oh no, Bantu, why? Bantu, no luck in the shack. He goes straight right in. No, oh my God, where is this? That's going to be disastrous for Bensu possibly, but then again, for All-Star Team, yeah, they're not interested to take that fight somehow. They're not interested to finish him off. And there you go. Bensu will live to tell the tale another day. But could it be the same for Roy as well? Roy looks like he's in trouble. Rabbits now with the long range shot with the Bison there. Does not connect those shots onto V Gaming, which is on the other side. Bensu is still in this. And he has the vehicle. He will meet up with his buddies. Man. A lot of players have nothing on them, including Bansu, and a couple of players just dropped by, happen to be sharing the same compound. Some of them are actually changing their drop spot. That is unexpected. And now VG and Bansu and the rest of them got themselves one compound to work with. Hopefully it's enough to supply the whole team temporarily. Speaking of which, they got quite a decent luck there, while Roy stuck bleeding out in the moment of AESTP losing more men. G and Ding rank it as well will not save him. He camouflaged himself in the bush, but the circle! Dino Puck, here we go. And look at this. Looks like so far Yoodo gang gets the circle together with Aura as well on Movatra. Man, it's going to be a little bit different now. Before this, we did see Hot Springs, and now it goes on to the other side. Could it be a Dino Park circle? Choo-choo, we all know that's our favorite. If it does go at the maze, yum. We like to see a little bit of that. This is insane. This is one of the most rarest circle we've seen other than Port before. But Dino Park, will it end up there or will it be in the middle of the ocean now, Cloud? That's the bigger question because we've seen it before. It's not impossible for the circle ended up in the middle of the ocean. While we're looking at the teams that are already inside, it's going to be Aura, Iconic just touching the rim, some of them, and some of them of it blanks or the inside. BOXGAMING will merge in as well as RRQ. They will bump into each other. Seems to be they are walking the same direction and they will clash. Coming out very late will be SMG, the furthest north on the map. But VGM, Micro Uzi finally got themselves a couple of guns, couple of weapons to work with. Will walk straight into where ESTP are, in the middle of it in Hot Springs. Interestingly, but no, look at this. Ranked has the first shot here. Managed to get a knockdown to 1Z. And now Ranked, he also reveals his location. So not going to good for him. He is alone here. The Thompson being brought out. Try to put a little bit more pressure. Bensu tries to find out where Ranked is with the high ground view. And Bensu with the UMP in hand. No extended mag so far. And Bensu need to be careful. He does not have any healing items at all. At least he has his buddies with him. Oh, that tap dance from Bensu sure is going to make him a big play after this because he's jumping down the UMP now. No vest on him just yet. That's ballsy coming out from him alone because they're not having enough loot for these guys. These two teams are crying desperate to build up their loot, but in the meantime, both teams will not bow down to surrender. G coming out from the top.
location, taking the painkillers. He wants to rush and he got himself quite decent amount to sustain a bit. While Bansu will be the contender next. Chua just behind the structure in the tree to work with only. A lot of structure in between, a lot of compound and buildings, making it hard for them to land any vision on their opponents. Yeah, absolutely. Kind of expected from Vikendi, though. Vikendi being one of those maps with the most compounds. Tuanzi, is he still up yet? Yeah, I think he is up. He has been saved by his buddies, but he has yet to recover himself. Now we are just overlooking a couple of other teams here that's still in the game. Yangon Galacticos splitting up their strategy 2-2. And we are now coming back to V Gaming versus All-Star Team Phuket. And look at this All-Star Team Phuket. They are playing with 3 team members. Ding is going for a long walk here along the edge of this area. Spots out maybe V Gaming, but don't exactly know where they are. They're gonna drag the fight from Hot Spring to Contra all the way down, and now Tom with the Thompson living up to his name apparently, but got hit quite a lot. Latikov he tried to take down on Rank. Rank opens the door, welcoming him to his death wish. But Rank and Latikov still survive. Now they're rushing in. Rank going up and down, but he still got knocked down in that shack. No way out. One entry point and one exit out. Bansu having back his revenge, being tailed and being chased just now. He's having that satisfaction, but it's not done yet. Chua from a side flank. G with the G to the 6C coming out, and he got 2. Ding helps him alongside with that, and G taking Chua, and both Tom out. Oh, G doesn't have any healing items, but he needs to fend off Bensu, and Bensu easily gets a knockdown to G, and will finish off with the micro Uzi. He doesn't have enough health there, but Bensu looks like he'll be able to help his buddy up, Tuanzi. And you can see here, ASTP still has Ding still alive, but he is just nowhere near, but he may want to come in and make that revenge. And now jumps out of the vehicle. Bensu is more than ready, and there you go. PMPLC Finals All-Star Team Phuket. We bid you adieu. Hope to see you in Season 3. Hopefully, that's going to be the end for ASTP. Again, the first team to be out. Nice flip there by G9 and Ernie. But they are not going to have a rest because ICONICPH, Adoton and Blanks and now 4th Pro just scouted them out. We heard preemptive shot there coming up from BOXGAMING. Louis who's passing by, but now they are just exploiting themselves. The explosion in 69. Louis dropped down from that vehicle, entirely stopped by Iconic, and now they try to rush in to finish the kill. The execution will be done by himself, but nonetheless, one more team, or if you just march in, it's gonna be really massive with a 3-way war here. Yeah, it could probably be a 3-way war here, but the only thing standing between them is those compounds. But look at this, the airdrop is right smack in the middle of the circle. Sometimes the airdrop could be a clue of where the circle could be, but I don't mind if it's a water circle. Let's be a little bit more evil. Just looking at a couple of other teams that are contending for the top spot. SECRETJIN, way up north, just beside Port. And could they bump into SMG? Nah, they're too far away. A lot of the teams, they like to play in the middle so far, and most of them are actually there. I have to agree. In the middle of the very cold map, we have so many teams coming out very late. TEAMSECRET rotating different parting ways from SMG, who happened to cross by Cosmodrome. But AEROWOLF here, interesting enough, they're not going south. They're going towards the north first. Seems like they will pick a fight against SMG around Port Vosto if SMG were to park there. If they actually drop by Mount Kresnik first, SMG won't actually clash towards AEROWOLF, but I have a feeling they will force a fight with the one member last year, AEROWOLF, Super Una, trying to scout things out on VGM. But never mind, they made a U-turn just now. Hopefully they are moving parallel, so both teams avoiding as much clash as possible. On the side of Aura, Jaden, I'm not sure where are the rest of the team. It seems to be sparse right now, going separate ways, a bit far from each other, but not too far from them to actually getting back up. AEROWOLF. For this last game, they cannot play how they've been playing for the last 2 days. Cannot. They need to get more kills if they want a chance to get that top spot. Yes, they had a little bit of a gap, but that gap is definitely not enough. Looking at how they performed today, it's not how they have been performing the last 2 days. So this last game, they need to get as many kills as possible. I hope they're comfortable doing that in the first place. Sure, they should be doing that. Have to be
but not comfortable enough to stay, confident all the way. You cannot be overconfident and let your guard down, because this is where silly mistake cost them the whole entire tournament. Aura Steve, we do love Steve. This guy is really fun to watch. He always have something of very unorthodox play sometimes by Steve himself. Look at how he just gonna bridge camp this alone. Putra taking out on Bots Gaming Chopper inside of that house. SMG trying to wrap things around, flushing the rest of Box Gaming out from here. I'm not sure where is the fourth play for Box Gaming, but currently they attracted way too much attention because Blanks is lurking around the corners. Putra got chipped down a bit, cancel out cooking that nade, but Jenny coming up from the other side. They got one man knocked down. F1 tried to finish it off. Oh, he got one! Got it. Jenny on the ground! Oh my God, Trick City as well happened. Knocked down from Putra as well as a miracle play. Yes, praise going on for Putra. Does not connect yet. Trick City will be finished out by Blanks. And now Bot looks like managed to get a knockdown to F1, but then again, Bot will focus on. Perfect nade! Oh, that nade for Putra dropping onto them, and Box Gaming is out. What a nade from Putra! That is the golden name coming up from Putra. Box Gaming boxed out straight away. Thank you so much for being part for the grand finals. See you guys next time. Hopefully they are performing better on season 3. They will world calibers. But right now, the fresh blood marching in. SMG, Iconic Philippines even are merging and on the rise of the occasion. Iconic Philippines, fourth row, segregated from Blanks, fanning out their position, making sure they got themselves more angles to cover. But their circle is the biggest problem. Seems like every single team there is, aside from VGM, all of them are touching the rim of the circle or in the middle of it. Dino Park, I'm not sure about this circle, but possibly ended up in the C region still. Oh yeah, it could still be that possibility, but look at this. What's the possibility here is that Roses looks like being taken out by 2K now. But no! Barbecued! My friends! And now looks like they're gonna go for the CJ Matoy, finish off by Ice, and now we can see that, oh man, what? Oh my goodness, was Matoy pinned down behind? Did he not have an option to actually get out of there? You literally have no way out. They shut off all the exit point for Matoy. Every single corner themselves, losing one of their most important person in the team itself, the in-game leader and also the scouter. Team SECRETJIN 2K seems to be having a huge upgrade of loot based on that box alone. So they are scouting over one more team right across them. It's going to be Aura. But they will back down first, bailing this out, relay back the information towards the rest of Team SECRETJIN, and now they exploit a bit too much of the position for Aura. Steve and the rest of them did shoot a couple of preemptive shots that's not connecting so far, but Team SECRETJIN, they are reassessing the situation and try to re-strategize how to approach that. Yeah, it's trying to re-strategize here. SECRETJIN, definitely something that they need to do here, but looks like they need to do it against Aura first. KC is now putting a lot of pressure. 2K have been knocked down by KC, and now KC is getting closer and closer, but then again, KC, he is all alone. His buddy is coming in to support him from afar. Kingdo, and you can see here, Jaden has a high ground. Jaden has a long range shot there. KC is getting closer and closer. 2K is still yet to be picked up by his buddies, but they're getting closer and closer. As well as KC, he's going to be the entry fragger here. It's all or nothing for KC. He wants a clean kill. He wants to seal the deal. Want to ensure he got 1 point extra there. But Kenshi overpick himself. He fought gallantly, but it's not enough. The rest of Aura trying to save their mates, Kenshi. But Tuku will be the bait for now. Temporarily the black sheep of the family. We have one more team approaching on the corner side. But Cosmos just going to march over and advance. Jaden has no enough time to actually overstay himself anymore. Kenshi try to hit himself. Cosmos trying to save 2K. But again, Jaden almost got knocked down, but GZ taking down on Kenshi. Jaden on GZ. So who's winning this? Seems like it's a very neck-to-neck battle. Oh my God, like Jaden now trying to do a jump shot, but no! But look at this Steve coming in from afar, and SECRETJIN is out. They could lose the top spot because of this fight. Oh no, not good for SECRETJIN.
This is really dangerous moment for Team SECRETJIN, waiting anxiously, but nevertheless, it was a stellar performance coming up from day 2 from them itself. But now we all have to wait. All the waiting if they can actually be crowned as champions or not. Down to BIGETRON, AEROWOLF, and also RRQ, the top contenders for the #1 spot. RRQ is so close to getting the global champions, but they have to make sure they will not be out the next one. We're down to 13 teams, 46 players still contending. VGM, the last one to be into the circle. Yeah, oh man, it still could be the couple of teams here. RRQ Athena is still in this, and Team Secret is still in this as well. BIGETRON Red is as well. AEROWOLF is still in this. Man, this couple of teams, hot. PW, 888 also still in this. Man, it's still up till now. You really don't know who will get that top spot, who will get the slot to PMGC. But, well, AEROWOLF, again, they are playing the super safe game, avoiding all the fights. Just look at their positioning there down south. No, I don't. If they want to go for the championship, no, it's not by playing that way. But if they want to play for PIGC, fine. They can still probably hang on to that top 4 spot. But you do know BIGETRON still won the trophy for them. The only trophy they didn't get is the Southeast Asia champion. Never mind the world champions. They got it twice. They want the thing that they never get. It's going to be the Southeast Asia. It's a big statement coming up from them. ICONICPH. And also for Fro, one of the best MVP of the team itself. One of the best fragger and clutch a lot in this tournament only. Tamio tapping it out across to his Iconic Philippines. But Iconic Philippines have a lot of structure to work with, and it's going to be a very long stalemate for them. Same goes for Team Secret here. Staring each other with RRQ. They got the information. All they need to do is wait who make the first mistake. Dino Park. Team Secret is also close to us, the top contenders representing Southeast Asia. The next circle will be called, who will be favored, will be a no man's land circle, will be in the sea, because the airdrop just dropped itself in the sea region, sea area. VGM just arrived as well. SMG coming out from Movatra will have to fight against YG and Icon. Yeah, it's sometimes a clue again for the airdrop, but look at this Tamio tapping out onto ICONICPH. Managed to get a couple of shots down to 4 4. Ooh, 4 4 now, down to 50% of health. Tamio, man, how are you going to spot this guy? He's in between the stones. It's not going to be easy to give that counter fire onto him. ICONICPH at this point, they still have a full squad though, but okay, they are playing this super safe. Everyone's hugging into the compound. That's how Vikendi has lots of compounds to hug with. Yep. Heavy compound map. The most hardest to learn your vision if you're playing sniper. And now BIGETRON will be saying hello to Xavier again. While we have Corpus tailing them out. Being the sneaky guy as always, Corpus knows what he's doing when it comes to solo play all the way. BIGETRON hogging around the corners, not budging. All the teams that's still inside of a circle don't even need to move. Same goes for Yoodo gang. Will be visited by AEROWOLF, one of the teams that's still in the joints of going for the championship trophy. If they don't make a mistake, they made so many mistakes just today for AEROWOLF, they cannot get out too soon again. Yeah, they cannot. They cannot make another mistake here. If they want to go for the championship, they need to take a little bit of a risk because the kill points is something they need to farm. Yoodo gang as well, if they still want to break into the top 4 or maybe 5. Hang on a second. Gopai looks like, wow! That shot actually came from a flying car, did it? It actually did. That's just how good when it comes to control the recoil from Luxy. BIGETRON shows what they are and what they can offer. Flying car on 2020 or not, they can shoot it down. And now they're trying to even burn it. Barbecue on the way. It's going to be Corpo lying down on the ground. Zaxi making sure that they try to pick him back up and stops make it on time. He doesn't have enough time because they will actually surround every way possible. Look at how they segregated themselves for BIGETRON. Here they also got another new visitor. It's going to be RRQ across the street, but still far apart from them. So BIGETRON, they need to wrap things up quickly or they will have more than one team to deal with.
Oh, and BIGETRON Red Aliens as well. They are very comfortable with Vikendi. So this is their map. And now looks like PWPH. They're going to go for the wraparound. They're going to go for the high ground here. They're going to overload BIGETRON Red Aliens instead. But is that going to help them or is it going to expose them a little bit more towards other teams, just like TEAMSECRET, who just can come in from behind and take those couple of kills? Oh, wait for it. It's not done. We have PWPH in between BIGETRON and also TEAMSECRET marching in. Ark is still stagnant where they were. Not going to go anywhere for now. Xavier, on the other hand, have a visitor, Bensu, the troublemaker, with Twanzi coming up from the southern side. The south part of the circle is just too much. Look at how colorful the circle is. Coming from the northern side, only 3 teams there. SMG, Iconic Philippines, and Young and Galacticos might be the ones that just get away with the chicken dinner because they are the ones that not contending these guys who's struggling to pincer themselves and just be sure to get that chicken in the last map here. AEROWOLF taking down on Save Arabia first, but will it be the end? Oh, will it be the end here? Not yet, not yet. They will not bow out yet. But Rabis, you need to be helped by his buddies there. 2-1-0 looks like will be taken out by TT for PW888. And that could be another kill point for PW888. 1G now suffering the wrath of TT from a long range shot with the M4. And look at this 1G. Oh. So, the face 4 zone နေပြီကျွန်တော်တို့ phase 5ကိုရောက်ရှိလာပြီပေါ့နော်။ phase 5ကိုရှိနေတဲ့နေရာမှာ BTR နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘက် low round position လေးမှာပဲ compound လေးမှာ easy hold ပြီးတော့ပဲ ZC တို့တွေတော့ combine ဘက်ကို pressure ထားပြီးနေတဲ့လူမှာကားတွေဖောက်ဖို့ကြိုးစားနေပြီ။ကားတွေမှာ power နေတဲ့မှာတော့ ZC စပြီးတော့ကားတွေဖောက်ထားပေးတယ်။ power 88အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဘက်မှာကားတစ်စီးတော့ပျောက်သွားနေတဲ့လူမှာသူတို့ရွှေ့ဖို့ transportation တော့နေတော့ခက်ခဲနေပြီ။ဆိုလို့ရှိရင်မှာပဲနောက်ကနေ VGR VG အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဘက် rapid ကြောက်ကိုနှောက်ပြီးတော့ပဲ 20 ကြောက်ကို power 88 TT တောက်ကိုပဲလမ်းနှောက်လိုက်တဲ့ဒါတစ်ခုမှာပဲ team X တွေကနေပြီးတော့သူပြန်လဲကဲရတယ်ပေါ့နော်။ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီမှာ power 88 TT နဲ့ 20 ကြောက်ကိုလိုက်ပြီးတော့ဒီ damage တွေပေးနေတယ်ဆိုတော့220ရဲ့ kill ကိုဘယ်လိုမျိုးကောက်သွားမလဲဆိုတော့ X PYN တယောက်ကောက်ပြီးတော့ပဲဒါမျိုး team X rapid တယောက် kill တော့ကျူးစားနေပြီဒီမှာကြည့်မယ်ဆို team X တွေနဲ့တော်တော်ကန်ကောင်းတဲ့နေရာတစ်ခုမှာပဲသူတို့နဲ့ cycle တွေကိုဝင်နေပြီ cycle တွေကိုလည်းသူတို့အခုမှရောက်ပြီမယ်ဒါပေမဲ့အခုချိန်မှာသူတို့ cycle ပြချင်းပြန်ဝင်ဝိုင်းနေတာတစ်ခုမှာပဲသူတို့ရဲ့ဇုံကြီးကတော်တော်မိုက်တယ်လို့ပြောလို့ရတယ်လို့ဆိုပေမဲ့ power 88တွေကတောက်ကုန်းမှာရှိတာခုနကသူလှမ်းပြတဲ့နေရာမှာ ZC microbyte video အနေနဲ့ဆိုရှင်တော့ power 88ရဲ့ position သူတိဝိုင်းတာတစ်ခုမှာပဲ VGN ban စုတယောက်နေတော့သူလုံးဝဒီဘက် map တစ်ခုလုံးသူကားနဲ့ပတ်ပြေးပြီးတော့ပဲဒီချန်ထွက်ဖို့လို့ကြိုးစားနေပြီဗျ။စီပိုင်ဖြည့်ပြီးတော့ပဲခါတဲ့ဒီချန်ဖြည့်ဖို့ကြိုးစားနေတယ်တော့မှသူ့မဲ့ first က73လုံးနေမယ်ဇုံထဲမှာပဲသူနေသေးခံမလား survival point safe မလားသူ cave fan မလားဆိုပြီးတော့သူ survival point safe ပါပါ။တကယ် survival point တကယ် safe တဲ့ player ပါ။ခုဒီမှာကြည့်ရတော့ဒီဘက် VGM နေစတင်ပြီးတော့ဝင်လာခဲ့နေပဲ error ရှိဘက်မှာဟိုးနေခဲ့နေရပါရောက်သွားခဲ့မလားလို့ချက်ကြည့်မယ် error ပြောရင်းနဲ့ပဲကျွန်တော်လောမှာ AC နေတဲ့အပေါ်ဘက်ကနေကျွန်တော် VGM နေရောလမ်းပြီးတွေ့ထားခဲ့လို့ပြောလို့ရတော့ပဲဒီဘက်မှာလုံးဝ band စု save မရရမယ့်ပုံစံမျိုးအနေထားရောက်လာခဲ့တာပါကျွန်တော်ဒီဘက်ကြောက်ဆောင်ဘေးနားလေးမှာပါကားထိုးပြီးတော့အငိမ့်လေးပဲအပြောက်တော့ဟိုးရခဲ့ရတဲ့ position အနေထားတော့ပြောင်းလဲသွားခဲ့ပြီလို့ပဲပြောလို့ရပါတယ်တော့ဦးနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းစပြီးတော့ဒီဘက် VGN တွေ ban စုတယောက်ရှိနေတယ်သူတို့နေတော့ခက်ခဲတော့ဖြစ်နေပြီဆိုတော့ရှင်အနောက်ကနေ budget မှာကိုထိုးလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကြောက်ဖို့ကောင်းနေတယ်မှာ aura တွေ YG နဲ့ပဲဖြစ်တဲ့နေရာမှာ AK တယောက်ကတော့ရှေ့ဆုံးရောက်နေတဲ့နေရာမှာ1 second နောက်ကကြံခဲ့တယ်ဆိုတော့1 second နောက်ကနေ bucket တွေပေးဖို့တော့ကြိုးစားနေတဲ့နေရာတစ်ခုမှာပဲ aura steve AK ကို pressure တွေပေးမယ်ဆိုကားတွေပဲဖောက်တဲ့နေရာမှာ AK စပြီးတော့သူတို့ရဲ့ position တစ်ခုတော့ပြေးရသွားပြီကားတွေပဲဖောက်တဲ့နေရာမှာပြန်ကဲလို့ရအောင်လို့သူတို့ဒီသူ့လိုပြန်ပြီး pick up လုပ်လို့ရအောင်လို့ smoke တွေအကောင်းဆုံးပဲကျဲထားတယ်လို့ပြောလို့ရတယ် aura ဘက်ကပါလုံးဝ smoke တွေပါကျဲထားခဲ့မယ် lot အရှိဆုံးတွေစတင်ပြီးတုံးမိုးတပါလောက်ထားခဲ့နေပဲသူတို့ဒီဘက်ကိုကျွန်တော်ပြောတော့ကတော့ဒီ aura ဘက်ကိုပဲစတင်ပြီးတုံးဝင်ဖို့တက်ကိုပါ push ဖို့တက်ကိုပါနည်းနည်းစနာတာဆူနေခဲ့ပြီဒါလိုပဲတစ်ချက်ကြည့်ရမယ် aura အနေနဲ့ဒီအိမ်ထဲမှာပဲအငိမ့်လေးပဲဟိုးနေခဲ့တဲ့နေရာကနေရောသူတို့လုံးဝဒီတုံးဝင်လို့ရပါမလားဒီဘက်ကိုလည်းလုံးဝကိုပြန်ပြီးတော့ဖြတ်ခွင့်ရောပေးပါမလားဆိုတော့နည်းနည်းလေးကျွန်တော်စိုးရိမ်စရာတစ်ခုတော့ရှိနေခဲ့ပြီလို့ပဲပြောရမှာပေါ့နော်အတွက်1G တော့နေတယ်ဆိုတော့အခြေ plane ဒေတို့တက်သွားမလားလို့ပြောနေတယ်နောက်ကလည်း1 second support ဖို့ပေးဖို့ chance နေတယ်ဆိုတော့ smoke တွေပြတ်ဖို့တော့ sorry grenade မှာပြတ်နေရတယ်ဆိုတော့သူတို့ကတော့နေရာမသိမှ grenade လမ်းပြတ်နေရတယ်နေတော့ time ပတ်တယ်ကျွန်တော်ကြည့်ရတော့ဒီနေရာနေနောက်မှာဟိုးနေခဲ့မဲ့နေရာ position တွေရှိနေမဲ့ဟာပါကြိုးပြီးတော့သူတို့ထောက်ပေးထားခဲ့တဲ့ပုံစံမျိုးလားပဲတစ်ချက်ကြည့်ရမယ်ပေါ့နော် lot တော့ AK တော့ account မျိုးတော့အကောင်လုံးဒီဘက်ရေအောက်ထဲကနေပါပြန်ပြီးကူးနေခဲ့ပြီးရွှေ့နေခဲ့တဲ့ပုံစံမျိုးတွေပါတွေ့နေခဲ့တယ်ပဲ lot တော့ AK တော့လည်းဒီမှာကားနေပါပြန်မောင်းပြီးတော့ပါ cover အကောင်လုံးပဲဖန်တီးထားခဲ့နေပဲမောင်းပြီးတော့ထွက်ဖို့တော့ပြင်ဆင်အောင်မလားဆိုတော့ပဲတစ်ချက်ကြည့်ရမယ်ပေါ့နော်ဒီ lot ရဲ့ဘေးနားကိုကားပါမြောက်တက်သွားတယ်ဝိုး
မြောက်တက်သွားပြီဒီတော့ကျွန်တော်ကြည့်ရတော့1 second လို့လည်းအကုန်လုံးဇုံနဲ့ဝင်ဖို့တကတော့နည်းနည်းခက်ခဲတော့ဖြစ်နေစီခဲ့ပြီးတော့ပဲ already လောကဒီနေရာတွေသူတို့ပိတ်ပြီးတော့ပြန်ထောက်ပြီးတော့ပြစ်ခတ်မှုတွေပဲဖန်တီးရဖို့တော့ကိုပဲစူးစမ်းနေတဲ့ပုံစံမျိုးလိုပဲပြောလို့ရတယ်1 second အနေနဲ့လည်းဆက်ပြီးတော့ဟိုးလာခဲ့တယ်မယ် already ဒီဇုံနဲ့ကိုမဝင်တဲ့နဲ့ပဲ battery ရင်ဆိုင်ဖို့တော့များပြင်ဆင်တော့မလားလို့ပဲတစ်ချက်ကြည့်ရမယ်ဗျဒီမှာကြည့်ရတော့ကလည်း team secret အနေနဲ့တော့ lost rest ရောက်လဲ not နေခဲ့တဲ့ပဲ power 88သူတို့ဒီ compound တွေကနေတော့အကုန်လုံးပတ်လဲလိုက်ပြစ်ခတ်ဖို့တော့ပြင်ဆင်နေခဲ့တဲ့ပုံစံမျိုးလိုလည်းပြောလို့ရပါတယ်TEAMSECRET နေတော့ U high နေနေဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဘက် cycle တဲ့ကိုတော့သူစပြီးတော့ date တွေ push လာဖို့ကြိုးစားနေပြီဒါမှဆိုလို့ရှိရင်နောက်ကနေပြီးတော့ BTR ပြီး ACE DS ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်မှာဆို AEROWOLF ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဘက်နောက်ကတော့ YG ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဘက် Z cycle တဲ့ဝင်ဖို့အတင်းတော့တော်တော်များနေပြီဆိုတော့ U high နေနေဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဘက်ရှိမှာ power 88 combine တက်ကိုလှမ်းပြီးတော့ပြတ်ခဲ့နေတာတခုမှပဲ power 88 combine TEAMSECRET Rex တက်ကို knock ထပြီးတော့ပဲ power 88တခါလေးအဖြတ်ဖို့ကြိုးစားနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီမှာ U high တက်ကိုလှမ်းနေတဲ့တခုမှ ice တက်ကတော့သူတို့ခေါင်းလေးပိုင် position ပေါ်လာရတော့မတွေ့ရသေးဘူးဟိုဘက်မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီမှာ TEAMSECRET နေနေဆိုလို့ရှိရင်aura ဘက်ကလည်းလောတယ်မှာ Jaden တို့ဘာလို့ပါထပ်ပြီးတော့ပြစ်ခတ်ထားတယ် Steve ကြောက် knock ပြီးပြင်မှာ flash ပေးလိုက်ခဲ့ပြီ aura ဘက်ကလည်းလောတယ်မှာ Jaden ပြန်ပြီးတော့ AK ကို knock ပေးလိုက်ခဲ့တာကိုတွေ့လာခဲ့ရဆိုပဲဒါတော့ကျွန်တော် YG ရဲ့လည်း battle ရင်ဆိုင်နေခဲ့ပြီလို့ပဲပြောရမယ် aura နဲ့လုံးဝရင်ဆိုင်မရတော့မယ့်အနေအထားဖြစ်နေခဲ့ဆိုပဲဇုံဝင်နောက်ကျမှာပူရတဲ့ကြောင့်မို့သူတို့ပို့ပြီးတော့ battle ရင်ဆိုင်မရတော့မယ့်အခြေအနေထား Jaden တခါပဲ1 second ကို knock ပြီးပြင်မှာ flash ပေးလိုက်ခဲ့ပြီ AK နေနဲ့လည်းလောတယ်မှာ knock ခံထားရတဲ့ဟာပါ Jaden ထပ်ပြီးတော့တိုးပြီးတော့ flash ဖို့တော့လုံးမလား Casio ပါတခါကိုင်းနေပဲမောင်းပြီးတော့ဇုံနဲ့တိုးဝင်ဖို့တော့လုံနေခဲ့တယ်ပဲ lot account မျိုးပါပြန်ကဲဖို့တော့လုံနေခဲ့တာပါပဲကျွန်တော် free တော့ရှေ့တော့ပိတ်ပြီး spray ရခဲ့တယ်လော့တယောက်တခါပဲ knock ခံလိုက်ရတယ်ဗျဒီကကြတော့ကျွန်တော် leg နေခဲ့တဲ့ပုံစံမျိုးတော့မဟုတ်တော့ account မျိုးတယောက်ထပ်ပဲ general account မျိုးပြန်ဆေးဖို့တော့ကိုပါသူမောင်းဝင်ဖို့တော့လုံနေခဲ့မယ် Yoodo ပေါ်ဘက်ကလည်းပိတ်ပြီးတော့လမ်းမီ Uzi နဲ့တခါစောက်နေခဲ့တယ်ပဲခုံပြီးတော့ကျွန်တော်လော့တော့ခြေတောင်ပြစ်ခတ်ထားတယ်ပဲခြေတယောက်ပါတော့ပေးလိုက်ခဲ့ပြီဘေးဘက်ကနေဆက်ပြီးတုံးလို့လုံနေခဲ့တဲ့ကျွန်တော် Cashi တယောက်ပါထပ်မှန်ပြီးတော့ပြစ်ခတ်မှုတွေလုပ်ထားခဲ့ဘယ်လောက်ပြောနေတယ် Cashi အကောင့်တော့အတွင်းထဲကနေပြန်ပြီး defense ဖို့တော့လုံနေခဲ့တယ်ပဲဒီဘက်ပေါ်ဘက်ကနေဆက်ပြီးတုံးလာခဲ့တယ် Cashi တယောက်တည်းနေပဲအကောင့်တော့ defense ဖို့လုပ်ခဲ့ရတာပေါ့ကျွန်တော်ဒီမှာပဲ aura လည်း wipe out ဖြစ်သွားခဲ့ပြီလို့ပြောလို့ရသပဲ VGN အနေနဲ့ဒီမှာတယောက်တည်းပဲ general band suit တယောက်လော rank ကိုပဲအကောင့်တော့အပြောက်ကို save နေခဲ့နေပဲဘေးဘက်ကနေရေကူးပြီးဝင်လာခဲ့တဲ့အကောင့်တစ်မျိုးနဲ့မသွားပြီးတွေးခဲ့တော့မလားဆိုတော့နည်းနည်းလေး give side ပဲပုံစံမျိုးရှိနေခဲ့ပြီး icon နဲ့တယောက်ပြီးတယောက်မပြောင်းသွားခဲ့နေပဲဒီမှာပဲ team wipe out ဖြစ်တော့မဲ့အခြေအနေတစ်ခုတော့ဖြစ်လာခဲ့ပြီလားလို့ပဲတစ်ချက်ကြည့်ရမယ်ဗျတယောက်တည်းပဲ general နေတာတစ်ခုကနေပဲဒီမှာ TEAMSECRET U high ကျွန်တော်အကောင့်လေးပဲယူလာခဲ့တယ်ပဲတခါခုံဝင်ပြီးပြစ်ခတ်ထားတဲ့ geek ဘက်ကပြစ်ခတ်နေမှုတွေကြားမှာတယောက်လည်းထပ်မှတ်ပြီးတော့ပေးလိုက်ပြီး TEAMSECRET ဘက်က eye shot နေနေတယ်အောက်ဘက်ကနေစုံတဲ့ဆက်ပြီးတုံးမိုးတော့လုံနေခဲ့နေပဲဒီဘက်မှာလည်း eye shot တယောက်လည်းပျောက်သွားခဲ့နေပဲကျွန်တော် loss မှာ TEAMSECRET နေနေ wipe out ဖြစ်သွားခဲ့ပြီလို့ပဲပြောရမယ်ပေါ့နော်အကောင့်မျိုးတယောက်လည်း loss မှာရေထဲမှာပျောက်သွားခဲ့ပြီဆိုတဲ့အချိန်တွေမှာတော့ကျွန်တော်ဒါ play ဆောင်ရပေးလိုက် damage ရှိကြားမှာ rank 10နေရာမျိုးနဲ့ YG 2 kills ရရှိပြီးတော့ပဲပျောက်သွားခဲ့ပြီ VGN အနေနဲ့လည်းဒီမှာတော့တယောက်တည်းပဲ general နေပဲ rank ကိုအသေးအတန်တော့ပြန်ပြီး save နေခဲ့တယ် VGN Bensu ကလောအပြောက်လေးပဲ save နေခဲ့နေပဲသူအနေနဲ့လည်းဒီမှာလော save ရတကယ်ကြီးကိုကောင်းမွန်နေခဲ့ပြီလို့ပြောလို့ရပါတယ်ဗျခု Lexio အနေနဲ့ပေါ်ဘက်ကနေမှစီးပြီးပြတ်ထားခဲ့နေပဲဒီဘောက်ဘက်မှာရှိနေခဲ့တဲ့ကျွန်တော် RQ ဘက်ကမှ damage တွေမှာ touch shot ပေးဖို့အတွက်စူးစမ်းနေခဲ့ပြီးသူတို့အနေနဲ့ဒီမှာကြည့်ရတော့ကလည်းလောပတ်လေဟိုမှာ battery ဖြစ်နေခဲ့ဆိုပဲကျွန်တော် icon အနေနဲ့ဒီ blank ဒီ draw လေးမှာပဲအငြိမ်လေးပဲ hold ဖို့အတွက်စူးစမ်းနေရဲ့ Yoodo ဘက်ကမှ nate တွေမှာလမ်းပြီး RQ D2 လမ်းပြီးပြစ်တင်ထားခဲ့နေပဲကျွန်တော် BL11 တယောက်တော့ပျောက်ခဏနေထားဖြစ်နေခဲ့ပါပြီB11 G9 တယောက်ကတော့လုံးဝသူတို့ပြန်ပြီးတော့ကယ်လာခဲ့ဒီတရားရဲ့ကျွန်ဘောင်လေးနားနေမှာပဲကောက်ယူလာခဲ့တယ် B11 G9 ဟိုးရာခဲ့နေပဲသူတို့ဒီဘက်ပေါ်မှာရှိနေခဲ့တဲ့ Yoodo တွေကျွန်လုံးဝပြစ်ခတ်မှုတွေဆက်ပြီးတော့လုံးမလားNate လုံးကြလာခဲ့မယ် free throw နဲ့ Nate လုံးဒီမှာ B11 တယောက်တော့ knock သွားခဲ့နေမယ် G9 တို့စီကိုပဲထပ်ပြီးတော့ free throw Nate လုံးထပ်ပြီးတော့ပြစ်တင်ထားခဲ့ပြီးဒီမှာ G9 တယောက်ကလုံးဝပြောက်တော့မှချင်းတာပြစ်နေခဲ့ပြီးတော့ပြောရင်းနဲ့ပဲတခါလေးပဲထပ်မှန်ပြီးတော့ knock သွားခဲ့နေမယ်ကောင်းမွန်လိုက်တယ်ကျွန်တော် Yoodo ရဲ့ပြစ်ချက်တဲ့ Nate တွေပါပဲဒီကကြောင့် Plans တယောက်ကလည်းဒီဘက် B ချာလေးမှာပြန်ပြီးတော့ cover ယူပြီးအပြောက်လေးပဲဟိုးလာခဲ့နေမယ်သူ့ရဲ့ kills တွေပါထပ်ပြီးတော့ရယူဖို့စူးစမ်းမလားblind ဟိုးနေရောက်ကြည့်အောင်လောဘတရားအောက်ကမှမြောင်းနေမှာပါပြန်ပြီးဟိုးလာခဲ့ပြီးကိုင်းနေမှာသူ့နေရာပါပြန်ပြီးအုပ်ထားလို့ပြောလို့ရပါတယ်ဗျာblank ရဲ့ saving points blank ရဲ့ position saving ကတော်တော်မိုက်တယ်အပေါ်မှာကြည့်မယ်ဆိုတော့ geek နေဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘက် power 80ဘက်ကိုစိုက်ပြီးတော့ pressure လှမ်းပေးနေတယ်ဆိုတော့အပေါ်က BTR နဲ့ power 80ဖြစ်နေပေတဲ့ကြားတဲ့ geek တွေဘယ်လိုမျိုးတွေစိုက်ပြီးတော့ကြောင်ညာဝင်သွားမလဲနည်းတော့တိုက်ဒုက္ခတော့ရောက်နေပြီ Zessi နဲ့ microphone နှစ်ယောက်နေတာနဲ့တော့ဒီဘက်မှာ RQ တွေ sorry Rex နေဆိုလို့ရှိရင်တော့ RQ D2 ရှိတဲ့ကောက်လို့သူလမ်းတော့ခွဲရနေတဲ့ကောင်မှာပဲ geek တွေဘက်ကိုစိုက်ပြီးတွေ့နေတဲ့ကောင်မှာပဲ QB တယောက် lane speed မှာ use Rexရေကြီးတွေကွယ်နေကြတယ်မှာပဲသူတို့ damage ထိသွားတော့မရှိဘူး D2 ဘက်ကိုလက်တွေ့နေကြမှာ D2 lane speed မှာ drag တော့ damage တော့ show white ထားတဲ့ကောင်မှာပဲ jumper တယောက်ကိုကယ်ပြီးတော့ပဲ blue blade ဆက်ပြီးတော့ clash သွားမလဲဆိုတော့လည်းကြည့်ရတော့မယ်တော့ icon plus ရောက်နေတယ်ဆိုတော့အချက်အောက်ကနေပြစ်ပြီးတော့ပဲ RQ တွေစပြီးတော့ wipe out သွားတဲ့နေရာလုံးမှာပဲ power 80 ice နေတဲ့ဘေးကနေပြီးတော့ပြက်ခက်ခံကြတယ်မှာပဲ micro boys အိမ်အောင်ထဲမှာပဲစပြီးတော့သူတို့ blue blade ဆက်ပြီးတော့လှုပ်ရှားသွားမလဲ power 80နဲ့ဆိုတော့ပြီးတော့ပျောက်သွားပြီဆိုတော့ shed 80နဲ့ပဲသူတို့ကျင်းနေလိုက်ရတယ်
ဒီတော့ကျွန်တော်ယူရိုနေနဲ့လောက rank ကို save နေတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့ပဲ cover ကောင်းဆုံးပဲယူလာခဲ့ပြီးတော့ဒီဘက် zone ပြင်မှာခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့ VGM တယောက်ကတော့လောက rank ကို save တကယ်ကိုအကောင်းဆုံးပဲလုပ်ထားခဲ့တယ်ပဲအပြောက်ကို save နေခဲ့ပြီး micro point တော့လောက စီးပြီးတော့ပဲ key family ကိုလောကပျောက်ပြီးတော့ပဲပြစ်ချနေခဲ့တယ်ပဲ snipe စီအောင်ပျောက်သွားခဲ့တယ် BTR ပြစ်ချက်တွေကြားမှာ key family လည်း wipe out ဖြစ်သွားခဲ့တယ် red 7နေရာပြောရင်နှုတ်ဆက်သွားခဲ့ပြီအခုချိန်မှာကျွန်တော်ကြည့်နေနေပဲဒီဘက်ဘေးဘက်မှာဆက်ပြီးတော့ damage တွေလိုက်ပြီးပေးလိုက်ခဲ့ပဲ ace ဘက်ကကျွန်တော်တယောက်မှာထပ်ပြီးတော့ knock သွားခဲ့တယ်ဒီဘက်ဘေးဘက်ပေါ်မှာ Yoodo တွေသူတို့ဟိုလာခဲ့တဲ့ဘက်ဒီမှာတောက်ရှော့တွေပဲလိုက်ပြီးတော့ rise and damage တွေမှာပေးမစူးစမ်းနေခဲ့တယ်ပဲဘေးဘက်ချက်မှာဆိုရင်လောက AEROWOLF ကျွန်တော် VGN ရဲ့ပြစ်ချက်တွေပြစ်ခတ်ခံရတဲ့ကြားထဲမှာပဲကျွန်တော် VGN အနေနဲ့ wipe out ဖြစ်သွားခဲ့တယ်လို့ပြောလို့ရပါတယ်ဗျဒီဘက်ဘေးမှာတော့ကျွန်တော် Choco Junior ဒီဘက်ဘေးကြောက်တုံးလေးရနေပဲအငြိလေးပဲဟိုလာခဲ့ပြီးပြန်လေပြစ်ခတ်ဖို့တော့လုပ်နေခဲ့တယ်ပဲ Yoodo ပြန်တော့ free do တောက်လျှောက်ပဲအပေါ်ဘက်ကနေပြစ်ခတ်တိုင်းနေပဲတခါ MB လိုက်ခဲ့ပဲ super una နေနဲ့ဒီဘက်ဘေးနားလေးမှာ cover UV ရွှေ့ဖို့တော့လုပ်နေခဲ့နေပဲ Choco Junior Nick လုံးဝထီသွားခဲ့နေပဲတခါလေးပျောက်သွားခဲ့ပြီလို့ပြောလို့ရပါတယ်ဒီကြတော့ AC ခုံဝင်ပြီးတော့ပြစ်ခတ်ဖို့တော့လုပ်ထားခဲ့နေပဲတကယ်ပဲ Yoodo gang နဲ့ပြစ်ချက်တရားတကယ် perfect ဖြစ်နေခဲ့ပြီလို့ပြောလို့ရတယ် icon blank တယောက်ထဲပဲကျန်တော့နေပဲ Yoodo အနေနဲ့ပေါ့ပြောက်ကျန်နေသေးတယ်431ဆိုရင်နေတာတခုမှာ blank ကတော့လောကပျောက်ပြီးရင်ပျောက်ပဲဆက်ပြီးတော့ rank ကိုအပျောက်ကို save နေခဲ့တဲ့ position တခုမှာတော့တော်တော်ကြီးကောင်းမွန်နေခဲ့ပြီလို့ပြောလို့ရတယ် Ryzen တို့ high ground ပေါ်ပြန်ပြီးတော့ hold နေခဲ့တယ်ပဲ Drizzle လမ်းပြီးတော့တောက်လျှောက်တော့ prefer လက်ပြီးပြထားခဲ့တဲ့ Lexi ကိုလည်းအကုန်လုံးပဲဒီနေရာကြောက်တုံးလေးရတယ်ပဲ cover ယူလာခဲ့တယ်ပဲသူတို့ရဲ့နေရာ position တခုကလည်းတကယ်ကိုကောင်းမွန်နေခဲ့ပြီလို့ပဲပြောလို့ရပါတယ်ဗျYoodo အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်သူ cycle ကလည်းသူတို့အနေနဲ့ပါတာမရှိဘူးဆိုတော့ဘယ်အသင်းမှ cycle လည်းဝင်နေတာတခုမဟုတ်တဲ့အတွက်တော့ Ryzen နဲ့တော့ V တော့ဆွဲနေပြီဆိုတော့တစ်ချက်ပဲဆက်သွားမယ်ဆိုကြ icon blast နဲ့တွေ့သွားနိုင်နေရရှိတယ်ဆိုတော့ icon blast နဲ့ထားပြီးတော့ပြတ်တာတွေပါတယ်ရှိတဲ့နေရာတခုမှာပဲ icon blast ဆိုတာတစ်ခါလည်းပါသွားပြီပေါ့နော်နံပါတ် 2V sorry ကျွန်တော်ဒီမှာဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီမှာနှစ်သိမ်းမဲ့ကျန်တော့ဒီကကျွန်တော် 4v3 ဆိုတဲ့အနေထားတစ်ခုတော့ဖြစ်လာခဲ့တယ် right တော့လမ်းပြီးတော့တောက်ရှော့တော့ကျွန်တော် dress စပြီးတော့ push ခဲ့တယ်ပဲဘေးဘက်မှာ BTR ဟိုရာခဲ့တဲ့နေရာဘက်ကိုပါ micro boy လမ်းပြီးတော့တောက်ရှော့တိုက်ခဲ့နိုင်တယ်ပဲလောကတစ်စက်ဆိုမှတစ်စက်လေးပဲကျန်တော့ Lexi ကိုလည်းဒီဘက်နောက်ဘက်မှာဟိုးဖို့တော့လုံနေခဲ့တယ်ပဲ Zaxi ပြစ်ခတ်ခံ jumper ပြစ်ခတ်မှုတွေကြားမှာတစ်ခါတော့သွားခဲ့ပြီ Lexi pro ပြီးတော့တစ်ခါလမ်းပြီး spray ရခဲ့မှာ headshot တွေကြီးပဲ spray ပေးလိုက်ခဲ့မယ် dress ကျွန်တော်freedom နှစ်ယောက်တည်းနဲ့ပဲအကောင်းဆုံးပဲ defense နေခဲ့တယ်ပဲသူတို့တွေလောက chicken ဘက်ကိုတာဆူနေခဲ့ပြီလို့ပဲပြောလို့ရတယ် BTR နဲ့16 kills စီပဲရရှိလာခဲ့ပြီးတော့တကယ်ကိုကြောက်စရာကောင်းလောက်အောင်ထီအောင်ပဲ family ခဲ့တဲ့ kills တွေလို့ပြောလို့ရတယ် Lexi နဲ့ 6 kills တွေပဲရရှိလာခဲ့ပြီသူတို့အနေနဲ့လောက push ခဲ့နေပဲဒီဘက်ဘေးနားလေးမှာဟိုးနေခဲ့နေရဘက်ကိုပါ Ryzen လောက pressure ပေးနေခဲ့ပြီ Yoodo တွေလောကပိတ်မိနေခဲ့ပြီလို့ပြောလို့ရတဲ့နေရာဘက်ကိုနေဒီမှာပြစ်တင်ထားခဲ့ပြီဒီ Nate လုံး quality လောက်ပဲကြာသွားမှာတရားအောင်မြန် knock bomb လောက်ဆိုတဲ့အနေထားတွေမှာဖြစ်နေခဲ့တယ်ပဲရှေ့သွား Lexi စတင်ပြီးပြေးတက်လာခဲ့ပြီ dress ကြောင့်ခုံပြီးတော့ပြစ်ခတ်ဖို့လှုပ်ထားခဲ့တယ်ပဲ Lexi ပြန်ပြီးတော့ spray ရမယ်တရားကို knock ကိုရသွားခဲ့ပြီ free တော့ 1v1 နေတာတကူအကောက်လုံးပဲရင်ဆိုင်ထားခဲ့တယ်ပဲ win chicken တွေတော့ BIGETRON red aliens စားပြီးရင်စားနေတဲ့ chicken တွေပါပဲလောကတပွဲပြီးတပွဲရနေကြတော့လောကကောင်းမွန်နေခဲ့တဲ့ပွဲတွေလိုပဲပြောရင်းနဲ့ပဲဒီမှာတော့ win chicken တွေတော့ပဲထပ်မှန်ပြီးတော့ပဲ BIGETRON red aliens အကောင်းဆုံးပဲရယူသွားခဲ့ပါပြီ Congratulations to BIGETRON red aliens for being the championship of PUBG Mobile Pro League Season 2 final champions. And their efforts being paid off finally. Their capability approved as so many strong opponents being defeated. Congratulations to Team Arrow and Team TEAMSMG for winning the second and third place of PUBG Mobile Pro League Season 2. Under huge pressure, they maintain a very stable mindset and put on excellent gameplay to make it here. Now, let's have a look at today's chicken dinner teams. Their Team TSJ, BTR, and NAX. Team BTR currently ranking at the first place with 197 points. The runner-up are Team Arrow with 167 points, followed by TSJ earning 161 points, and the Team RRQ ranked at the fourth place with 147 points. Now, let's take a look at teams ranked from 9 to 16. And we have to mention one player who really stand out through 3 days matches. Our gun killer of PUBG Mobile Pro League goes to Ryzen from Team BTR. Congratulations again to Team BTR for winning the PUBG Mobile Pro League SEA Final Season 2 Championship. They stand out from the most competitive region with the most excellent gameplay. And bet you all really want to know how's they feeling right now. Let's interview them. Hello. Hello. Congratulations for winning the whole season finals. How's you feeling right now? Great. Thank you.
how does the team won the championships? Do you have any strategies? We do our best. Then just play like usually. Okay, now you have already secured a spot at the PUBG Mobile Global Championships. What's your goal in the next stage? Absolutely, we're gonna be champion in PUBG Mobile 3 Championship. Great, well, we are really looking forward to that. Is there anything you would like to say to your fans and families? All right. Karbitan, sorry to say, we make it history. BTR win. Thank you, Zaxi, and congratulations to you again. Finally, we have the full team list that will advance to the PUBG Mobile Global Championships. They are Team Aero, Team TSJ, Team RRQ, Team PW88, and Team BTR, the winner of PUBG Mobile World League Season 0 and PUBG Mobile Pro League Southeast Asia Finals Season 2. Let's look forward to see them competing on the world stage on behalf of Southeast Asia region and wish them the best. Now, all PUBG Mobile Pro League Southeast Asia Finals Season 2 matches are over. Thank you so much for all the players' strong support and heartfelt concern. PUBG Mobile peak viewership now are over 400,000. Every player in Southeast Asia server could get a permanent and exclusive parachute. Please log in the game tomorrow and claim your rewards. See you next time.